Ureuëng barô udeb nyoe bahagia donya dan akhirat, selalu sesuai dengan aturan-aturan agama. Ka ék takeundali droe teuh lagée garéh agama, nyan ka ék tapimpin droe keudroe. Lam agama geuyue geutanyoe seumayang, hanjeuet tinggai seumayang, sehingga ék taseumayang, ék tapeurintah droe teuh untuk jak seumayang. Nyan ka ék tapimpin. Lam agama hareuem mupat, hareuem ilanya gob, sakiti ureuëng laén. Ék tapimpin droe teuh, lidah teuh han mengucapkan tutoe-tutoe nyang menyakiti. Nyan ka ék meumimpin. Meunan lah hal-hal nyang laén. Peue nyang geuagama, ék tatham droe keudroe teuh. Peue nyang geuyue lam agama, ék tayue droe keudroe teuh. Nyan ka ék meumimpin diri sendiri. Maka Rasulullah lam saboh hadis pun neupeugah, "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih." Mandum-mandum gata nyoe peumimpin. Dan bertanggung jawab di atas kepemimpinan teungoh di uroe akhirat ngon Allah. Maka lam hal nyan, Rasulullah adalah sidroe pemimpin yang mampu memimpin diri sendiri, punya akidah yang benar, punya akhlak yang benar, punya etika dan moral. Kemudian mampu memimpin ureuëng laén dan mampu membuat orang lain jadi pemimpin. Maka generasi sahabat adalah generasi emas dalam sejarah lahé manusia. Semenjak Nabi Adam sampai kiamat, hana generasi nyang mampu lagée generasi sahabat. Mandum ureuëng gét, mandum ureuëng béreh. Nyan kehidupan sahabat. Na ureuëng kadang-kadang gobnyan bangai. Meunyoe tapeurunoe treb jeuet geuh, IQ hana gét, teutapi meunyoe akai teutap gét, dak bangai. Na ureuëng memang carông, nyang carông pih gét akai. Karena Rasulullah mampu membuat manusia itu mampu memimpin diri sendiri. Sehingga sahabat yang paling gét kurun generasi terbaik dalam kehidupan dunia, yaitu sahabat Rasulullah. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi geutanyoe, afdalur rusul, rasul yang paling afdal ketimbang rasul lain. Pakon? Karena salah satu kelebihan Nabi, yaitu Nabi menjadi pemimpin. Selain pangkat kenabian, tetapi Nabi seorang raja. Walaupun hana geukheun raja. Raja nyan rendah karena Nabi rasul. Na lhée boh peukara nyang na bak Nabi nyang menjadi alasan Nabi afdalur rasul, nyang hana bak rasul-rasul nyang laén. Teuh hana. Pertama, Nabi itu nubuah, na sifeuet keunabian neumé agama, ad-din, mé agama. Nyan bina rasul juga mé agama. Nyang keudua, Nabi meusifeuet deungon al-mulku, raja, peumimpin teutinggi. Ureuëng nyang titah geuh nyan diikuti lé ureuëng laén. Nyang keulhée sultanah, nabi na power, na keukuasaan. Watée musoh dilawan na keukuatan, nabi na teuntra. Watée peureulée muprang na keukuatan untuk muprang. Nyang kadang bak rasul laén hana man lhée boh. Kemudian generasi yang terbaik nyan, lheueh nyan adalah generasi setelah Nabi. Di bawah kepemimpinan Khulafaur Rasyidin dan di bawah kepemimpinan para tabi'in. Hebat ureuëng Islam awai, sehingga Islam bisa mewarnai dunia, karena beutôi-beutôi geuikot lagée nyang geupeurunoe Nabi. Ureuëng Islam beutôi-beutôi geumumat lagée Islam. Nyan hebat ureuëng Islam. Pajan reuloh ureuëng Islam apabila han geutueng lé Islam. Tidak tahu Islam, tidak mau tahu, kemudian tidak menjadikan agama sebagai kehidupan. Nyan hinan phon reuloh ureuëng Islam. Aceh jameun hebat. Karena ureuëng Aceh jameun, peumimpin ureuëng Aceh jameun peumimpin Islam, dan ureuëng Aceh geumumat ngon agama. Sehingga hebat Aceh. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Saidina Umar jameun. "Nahnu na'izzu bil Islam, fala natlubul izza bi ghairi." Kita hebat meugah ngon Islam, maka bék tamita hebat ngon nyang kon Islam. Ureuëng Islam akan hina meunyoe geukeubah agama. Ureuëng Islam akan mulia meunyoe geutem meuagama, beutôi-beutôi keuhidupan geuh nyan sesuai ngon agama. Teutapi, syarat barô ék tameuagama, phon nilai beu ék tapimpin droe keudroe teuh. Nyang keudua, beuna peumimpin. Maka ureuëng Islam peureulée kifayah geulahirkan peumimpin Islam di semua tingkat. Sehingga Syekh Al-Mawardi di dalam kitab Ahkamus Sultaniyah nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe, wajéb ijma ulama, ureuëng Islam geuangkat peumimpin geuh untuk keumaslahatan keuhidupan dunia dan keumaslahatan agama. Meunyoe han ék geupeulahé peumimpin nyang lagée nyan, meunjadi dosa beusama. Masa para sahabat, lahé peumimpin seuteulah Nabi, yaitu Abu Bakar. Peue buet Abu Bakar geupimpin ureuëng Islam? Geupeurbaiki keuhidupan dunia umat Islam dan geupeurbaiki keuhidupan agama umat Islam. Kiban cara udeb lam donya nyoe beuseujahteura, beuseuhat, bék karu-karu, beudamai. Keumudian agama beujroh. Lheueh nyan geusambong lé Saidina Umar, geusambong lé Saidina Utsman, geusambong lé Saidina Ali, keumudian geusambong lé para Amirul Mukminin. Kemudian meusambung masa-masa kesultanan. Aceh berhasil jameun karena kesultanan Islam. Raja Aceh adalah pemimpin ureuëng Islam nyang na di Aceh, nyang geuuroh keuhidupan ureuëng Aceh beumaju beusejahtera, kemudian geuuroh agama ureuëng Aceh supaya bék jeuet keu asoe neuraka. Mandum tingkat nyan harus na ureuëng pimpin. Pat pimpinan phon terbawah? Pertama ilée, pimpinan phon pimpinan Islam terbawah, yaitu pemimpin rumoh tangga. Nyan droeneuh meunyoe na aneuëk dara, watée neupiléh lakoe aneuëk neuh, peue neueu phon? Pat neueu phon? Pasti neueu phon nyang pai keureuja, kan? Keumpeuen phon ingat, kan? Ya kan? Na péng, eh. Nyoe meunan. Bék sampai deuk aneuëk-aneuëk teuh. Kadang-kadang tuwoe tatanyong, na iéleumé jih, na seumayang, tuwoe tatanyong. Padahai suami nyan adalah pemimpin bagi rumoh tangga. Peue tugas? Peubeureh keubutuhan dunia, kehidupan dunia, dan peubeureh untuk akhirat. Sehingga meunyoe peurumoh singoh tamong nuraka, suami bertanggung jawab. Karena pemimpin. Maka Nabi geupeugah, "Fazfar bizatid din." Utamakan meunyoe piléh pasangan beuna agama ilée, karena nyan pemimpin. Meunyoe na agama, nyan donya beureh, akhirat beureh, karena agama beubeureh mandua. Sehingga rumoh tangga nyan beubeutôi-beutôi rumoh tangga meuagama, karena kepala rumah tangga pemimpin dunia dan pemimpin agama lam rumoh tangga. Sehingga menjalankan tugas, peue tugas, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Ha, neukheun bak calon linto aneuëk, "Tanyoe aneuëk lôn, dara lôn, neujok keu kah dari manya, teumanoe koh ukée, nyoe cok kah." Nyan bék kahue lam nuraka aneuëk lôn. Kapimpin jih beutrok lam syeuruga. Sehingga meunyoe na peurumoh hana iéleumé, nyan lakoe wajéb bi iéleumé keu peurumoh. Man meunyoe sama-sama tan, nyan droeneuh lakée lôn nyoe hana muphom tanyong. Wajéb bi, meuseu hana geutuoh bi keudroe, payah gamita bak gob geupuwoe rumoh. Payah geukheun hai, kapreh lé kuat, hai, wak mita ho laén lé. Teumé puwoe rumoh, iéleumé. Duek preh rumoh, iéleumé. Man meunyoe peurumoh ka lheueh na iéleumé, hana hék lé. Meunyoe hana, wajéb peurunoe. Cuman meunyoe geutem meurunoe keudroe, alhamdulillah. Ka glah lakoe-lakoe, teuh peurumoh nyang mita iéleumé, nyan lakoe-lakoe glah. Ladôm na lakoe peurumoh nyang mita iéleumé geutham. Nyan ngeut nyan. Meudeh ka glah dosa-dosa geuh nyan. Ka item mita keudroe. Nyan peumimpin phon that. Sehingga beutôi-beutôi peumimpin nyan peumimpin rumoh ureuëng Islam, rumoh tangga nyan rumoh tangga bersyariat. Ya. Bék rumoh tangga konvensional juga. Ureuëng-ureuëng Islam, rumoh tangga konvensional. Seumayang tan, iéleumé hana. Ha. Nyang na teumiki bu, dan rezeki keudroe. Sampai habéh rezeki, bak mita-mita rezeki. Nyan rugoe udeb. Nyang keudua, masa Rasulullah, daerah-daerah nyang han ék neujangkau keudroe neuh, neukirém peumimpin keudeh. Su Yaman jiôh, nyan neukirém Muaz bin Jabal. Beutôi-beutôi ureuëng nyang ka layak untuk jeuet keu peumimpin ureuëng Islam. Man nyoe na droe Nabi, Nabi ju tunyok. Uroe nyoe tanyoe watée taangkat peumimpin uroe nyoe, soe tunyok? Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, keuchik soe piléh? Hah? Masyarakat. Na neupiléh peumimpin Islam? Na? Na? Meutateuoh tanyoe. Kiban droe teuh cara neupiléh soe-soe nyang jok péng nyoe? Nyoe. Ha. Peue tameurunoe tanyan malam nyoe beu? Ha? Ha. Soe mantong nyang uroh teuntang urusan publik, jok amanah, nyan geukheun peumimpin. Boh pak keuchik, boh pak camat, boh pak bupati, boh DPR. Nyan mandum geukheun imam, ureuëng nyang meungurus peukara urusan ureuëng ramé. Syarat ilée phon, geutanyoe barô jeuet tapiléh gob, phon ilée droe teuh beubeutôi. Ha. Geukheun beuadil. Nyan cara ureuëng teumiléh. Nyang keudua, beuna iéleumé teuntang syarat-syarat jeuet keu peumimpin. Nyang keulhée, beugeuturi ureuëng nyang geupiléh. Beugeuturi teuntang ureuëng nyan peue seb syarat atawa han seb. Han jeuet geutanyoe tapiléh gob, droe teuh, ha, hana beutôi. Keumudian hana iéleumé teuntang keupeumimpénan. Dan hana taturi ureuëng nyang tapiléh seb syarat jeuet keu peumimpin. Arti jih peue? Meunyoe hana iéleumé nyan, ka kheueh seucara agama meudosa teuh. Walaupun lam donya sah keudeh. Meupaki teuma uroe nyoe. Mandum-mandum tukang piléh, nyan cara jih payah ikot ureuëng muphom, ureuëng beutôi. Meunyoe droe teuh han jeuet, han jeuet tapiléh meunurot pikeran droe. Nyang keudua, nyoe peugah mandum hana, teupeugah seubahagian nyang peunteng-peunteng mantong. Nyang keudua, tapiléh peumimpin nyan, boh pak keuchik, boh watée nyan, syarat ureuëng nyang tapiléh ilée phon beuadalah, adil. Peue makna adil? Adil adalah orang yang mampu memimpin dirinya sendiri, bukan pelanggar aturan-aturan Allah. Karena meunyoe gobnyan geulanggar aturan nyang wajéb ateueh gobnyan, nyan gobnyan juga akan melanggar aturan-aturan di saat memimpin. Jadi harus piléh ureuëng baik. Nyang keudua, ureuëng na iéleumé, iéleumé agama. Nyang keulhée, beuna iéleumé teuntang tugaih gobnyan sibagai peumimpin. Hareuem piléh ureuëng han seb syarat apabila na disinan ureuëng seb syarat. Dosa teuh. Jadi piléh lé phon ureuëng nyang punya nyang ikheun inoe integritas. Ha. Gobnyan dalam kehidupan gobnyan kon ureuëng nyang gampang melanggar aturan-aturan nyang na atur lé Allah. Nyang keudua, gobnyan ureuëng na iéleumé. Beugeutuoh haleue hareuem. Bék menghalalkan kebijakan untuk umat, untuk nyang geupimpin. Nyang keulhée, beugeutuoh peue tugas-tugasnya, beuna iéleumé. Man meunyoe droeneuh neupiléh peumimpin neueu kareuna péng tok, kon kareuna nyan. Seumeuntara na ureuëng nyang na syarat, hana jadeh tapiléh. Pakon tapiléh ureuëng jih? Kareuna ta-eu ibi péng, nyan dosa. Ureuëng nyang han sép syarat keu peumimpin juga dosa geutawar droe keu jeuet keu peumimpin. Man kiban wah. Tanyoe han sép syarat. Ha. Akai hana gét. Maksiat, maksiat. Iéleumé agama hana. Iéleumé donya nyang meunyangkot ngon peumimpin hana. Nyan geutam lam agama untuk jeuet keu peumimpin. Meunyoe geujak duek keunan, dosa geuh. Keucuali ureuëng laén leubeh bak gobnyan. Hana meusidroe pih gobnyan nyang takheun brok mandum, gobnyan nyang paleng kureueng brok, nyan jeuet. Man ilôn ka ijok péng kupiléh gobnyan, nyan cok péng nyan pih hareuem. Man kiban cara ka lheueh tacok péng payah tapiléh. Hai meunyoe neupiléh lom, waga hareuem. Hareuem cok péng saboh, hareuem piléh saboh teuk. Nyang beutôi kiban cok péng pulang, piléh bék. Man ka abéh péng baki. Hareuem bék neupiléh dah. Muphom ilée talôn beurah nyoe? Muphom? Ya, ilah rika, pakon neupiléh jih, kok jai jok péng keudroe. Akai, pah meuteue. Kadang péng-péng hareuem jok keu geutanyoe. Paléh cue jak bagi keu geutanyoe. Muphom kan? Karena geutanyoe han maju, han sukses meunyoe hana peumimpin nyang gét. Saboh rumoh tangga akan sukses apabila pemimpin rumah tangganya itu sukses dalam memimpin, tahu cara memimpin rumah tangga. Tena ureuëng na aneuk, pakon ikah rôh lam syeuruga, ilôn yah kupaih that keu bak geupimpin lôn. Geubi iéleumé, geuuseuha lôn beuna iéleumé, geuuseuha lôn beulam taat. Keuhidupan bèrèh, sehingga trok u syeuruga. Ladôm ureuëng inong tamong lam syeuruga pakon bèrèh lakoe geuh. Teutrok lam syeuruga geudeh geumeuduek, ikah pakon lé rhot lam syeuruga? Iroh kupaih that lakoe ku. Meunyoe hana kuseumayang geutrom ku. Gara-gara geutrom gobnyan meuka trok lam syeuruga, geutrom geudeh lam syeuruga. Tamong keudroe geuh han. Man kan terima. Karena teutubuih deh, saboh rumoh tangga sukses karena na tim ses. Soe ketua tim ses? Kepala rumoh tangga. Laeu aneuk nyan pakon bèrèh jih, teupareksa mak ngon yah hai pat. Waki tim pih bèrèh, ya, kepala tim pih bèrèh, sehingga sukses. Man ladôm pakon dia taeu tumpang masalah aneuk manyak nyan. Udeb lam donya susah, maté pih han teujeuet. Watée tapareksa hana paih tim ses. Tim ses hana paih sagai. Ya tu pada dah tahu-tahu. Imeukawen nyang na teuoh ngon aneuk sagai. Hai meunyoe meukawen pih jeuet ya tanyong. Ya kan? Tapi ndak layak seorang pemimpin. Meunan cit lam nanggroe, lam gampông, sangat tergantung soe pimpin sukses gampông nyan. Maka lam agama geuatur teuh, teuh hareuem jeuet keu peumimpin, teuh hareuem memilih jadi peumimpin, teuh nyang wajéb. Nyoe keuwajéban. Tugas peumimpin nyan pu beujroh donya, beujroh akhirat. Hana jroh akhirat hampai cit. Hai tanyoe meuseu meunoe. Keuglah pajoh bu mantong payah tatueng upah koh trieng 24 jeuem. Oh, pajan tateumé ibadat? Keu icong trieng saja-saja deh. Hai si ekonomi hana pai. Uroe gadôh cong trieng keudroe teuh, igoe jak keu meuseujid dia cong bak trieng. Koh trieng keudroe teuh. Bi hana koh trieng hana peue tapajoh. Tapi meunyoe gét atra nyan, gét ekonomi, ibadat kon jeuet tabuet. Maka meunyoe lam nanggroe paih teumpat tamita raseuki, nyan ju syeuruga mangat tamita. Nyoe ladôm ureuëng tapakat seumayang duha, hai jak seumayang duha cukôp le fadilah. Kon han lôn tem teungku seumayang duha, i rumoh ka ipeusan limong macam, meusi-macam gohlom na. Campli, eungkôt, peugah hai abu, nyoe breueh hana lé. Campli pitan lé, eungkôt ka barosa tan. Iganyan langkeh meulimong rupiah tan péng. Pira geuteubiet luwa mumang geupike nyoe pat tamita, kalau watée deuh langét, kalau uyueb deuh bumoe. Mantong ureuëng hai jak taseumayang duha, kon han lôn seumayang teungku. Han lôn tuoh seumayang. Pai peusan di rumoh nyang na mupat lom. Maka butuh beuna ureuëng uroe. Maka hebat ureuëng Islam jameun Nabi neulahirkan peumimpin sehingga bunoe ureuëng Islam hayeue. Tameuibadat pih paih. Maka geutanyoe watée